Caan hnihnak tiang caan ṭha petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu dangdang in na kan pumh ti kha ka hung ka kai lawm tuk ti kha kan chim ka duhmi si. Delhi khua kan rak langh tikah lamhla i kan rak ra i kan Khrihfabu he lawng i hmuhmi cu lung a tling lem thlu lo. Kan lawmh tuk ko bu ah asinain Laimi dangdang kan hmuh hna tikah kan pa le kan hmuh hna tikah hin a hlan in nan min kan in theih ciami hna zong kan hmuh hna tikah an kai lunghmui tuk ti kha kan chim ka duhmi a si. Pathian bia zan caan a si caah khan kan rel zong ko lai. Zan kan i ruah ding ti ding kai thimmi cu Mathai dal 15 Mathai dal 15 cang 20 le cang 7 nak a si lai. Mathai dal 15 cang 20 le cang 7 nak. Minu nih cun cucu a si taktak ko, Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭiṭawt cu uico nih ei ve tawn ko hen pei tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi nu na si. Na duhmi cu kan tuahpiak ko lai tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Kan Cathiang relmi kan Pathian thawng chuahpiak ko seh. Amen. Zumhnak a ṭhawngmi Jentail nu in thau ka tar lai thap cam tam. Kan Pathian Bawipa, nangmah min ah ka telpi lo ahcun minung sinak ka chim tuk ko, ka mual ka pho tawn. Zan caan ah kan Pathian keimah ruangah si loin a rami na bia duh ruang a rami na dawt hna caah na bia cu na phuan lai caah min thangṭhat ko seh. Kan nunnak kan zong vialte na chan kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng chung sinah thlang cam kan Pathian. Amen. Jesuh cu Pathian a si a caah thil khuaruahhar ding a um ding a lo lo. Pathian a si caah mithi tho a thawhter hna, midam lo a damtertu hna, hnachet a damter hna, mitcaw a damter hna i thlichia le tilet hmanh nih a bia an ngaihmi pa mizo nih cun mak ah a bia si kha mak ah mak i ti ve lo mak ah a ti le pa si si do si ca si ko lai mak ah a ti a mak bak mi pa Mak ahcun Laikolh cun khuaruahhar. Isaiah ngan pakua mi paruk ah khuaruahhar fimchimtu si. Khuaruahhar a simi pa caah khuaruahhar tawk thil a um ding a lo lo nain Baibal caah Jesuh a khuaruahhar a duh tawn. Thil khuaruahhar vialte khuaruahhar bik si lai dah ti. Khuaruahhar a simi pa a khuaruah a harmi kha khuaruahhar a si. Cu hmanh ah cun khuaruahhar vialte khuaruahhar bik tu si aw. Khuaruahhar a simi pa a khuaruah a harmi kha khuaruahhar dawh si cu. Khuaruahhar vialte ah khuaruahhar bik si lai. Cu hmanh ah cun a khuaruahharmi hi a mak ngaimi cu khuaruahhar a si lomi kanmah pawl hmanh kan khuaruah a har lomi a khuaruahhar. Khuaruahhar a si lomi kanmah pawl kan khuaruah a har lomi ah khuaruahhar a simi pa a khuaruah a harmi ruah deuhdeuh ah khuaruahhar a si chin lengmang le amak tuk khuaruahhar lawng te pali ai tong panga ma si cu Jesuh a sining amak ve la khuaruahhar mi hi ai ai dang ngai cu zeruang tiah cun kan khuaruahhar vanlawng ser khawhmi hna ka khuaruahhar mobile ser khawhmi hna ka khuaruahhar a khuaruahhar zong si lo hrimhrim a khuaruahhar zong ai dang cat mak a asinain mak a ti zong ai dang tlat amak Ma cu zei si tiah cun anih ah amak a timi le a khuaruahhar a si a timi cu zei si tiah cun a homi te si ko. Zei si tiah cun a zum la tiah a ruah tukmi nih an zumh lomi le a zum bal rua la lo timi nih an zumhmi kha khuaruahhar. Hallelujah ti hmang tawnmi nih Hallelujah kan ti ti lomi hi le nan thin hang lo cu cheukhat pawl nih Hallelujah rak duh tawn lomi nih atu ah Hallelujah an ti le he Bawipa Jesuh khuaruahhar zong dong ka chim ah khi phun khi dawh khuaruahhar zong si cu nang le kei kan khuaruahhar zong si ve lo ani cu mak taktak zei ruang dah si tiah cun a thimmi miphun nih hin an ka zumh rua la ti le a rak thei tuk mi nih nan zum lo A thei set lomi nan zumh. Theih tuk nai, theih tuk nai ngai ah neih khawh si cu. Malaysia crusade an ka sawm la crusade an ba tuk cang ka rak hngal lo sia me kan i pumh mi dah minung he an re theih ko he ka ti la an nuah nu ka kal la sia cung te atu hi a thil na kan crusade kan pi zan khat hmanh rak lo ah ka ti ko khuaruahhar le i pek tuk si ko na tein minung sinah an i zuam le thlali te hna an peh tikah cun an ba tuk cang le phung kan chimmi a tai ti hna lo theih tuk palia zong hi a thiam tuk mi phungchim mirang a thiam tuk mi cha tak in an tui hlei lem lo khuate ah phungchim thiam lem lo tete an i pumpak hmanh nei lo an tui ngai ko theih lawng ras lo an cam man khi ti tam tuk toi ahcun ai rawk kho cu ngai ah neih khawh si i ziak ti lo a thei tuk mi pawl chim i har mi cu voikhat cu music pahnih i ki kan cawng lan ti le an sapa sin an va kal ti a hawipa ka thiam ngai cang le keimah cu tampi ka hau ti lo kai thit pah ve ko cang le ti le hawipa ka thiam bak lo se an sapa nih nang na thiam maw ti le kei cu ka thiam pah ko a ti van tum tuah ti a van tum le thiam khawh chung ma ti a tha tuk na thiam tuk cang te ti ha nang te ti le a tum pakhat man ka thiam lo kei ti e cuti si ahcun a thiam ngai mi pa kha zahnih na ka pek la le a thiam bak lo mi nih zakhat na ka pek la a thiam ngai mi pa nih zia mah tluk a thiam cang mi keimah tu hi zahnih pek i a thiam bak lo mi nih zakhat pek cu a ṭia lo a fair lo bantuk cu a ti le an siapa nih a hmaan mi te kan chim na rak thiam dan kha a dik lo mi na rak thiam le ni lan lo in mah caah na kut kha ai rawk tuk cang lam kha na van hrawh ṭhan nak dingah dollar zakhat thau van kai ter ṭhan nak dingah zakhat thau caah khan na rak thiammi hrawhnak hi ai tel caah si. Judah mi hna nih naw thei tukmi a thiam tukmi Bible ca thei tukmi a thiam tukmi sin ah rat tikah khan an zum kho lo. A thei tukmi cawnpiak kan har cu BTH cawnpiak le bak kan har tuk. Laimi BTH cu an sa tuk cang cu. A thiam tukmi cawnpiak an ngah lo. A thei tukmi cawnpiak an ngah lo, a thiam tuk cangmi an piangthar kho lo. Ka upa hna i a thiam tuk la piangthar kho lo. Kanmah zupi si catat ngai te la zaangfak in zuhi buin. Zei thinham na lo cu zuhi zupi si kan ka zei miak nam lo. Amah cu zuhi ti dem am la palik sakhan ah cawnpiak ba Bible ca cu thiam tuk cu a thiam deuh thiam cu amah nu nam lo cu zurut bun a cawnpiak hna la family pahnih bak member lak ve hna. A ropui vulei cu a bal lo. Chim chim lan lu pel vel an hong ve ko cu amah thiam to cawnpiak hna la ri bun. Thiam tuk ko na tiah tu thiam thiam tho. Mizo capai capo sai thiam min a sai kha pakhat pa camping a kai tam tuk cang la thiam tuk cang la saza pa kha van bawmh khawh zel ti. Sualnak kong kha ti khan da van bawmh khawh zel nan a piak thar lo. Mah ca cun thiam tuk hi Kawl nu te hi Bible siang kai lio hin Laimi cu Bible nan thiam tuk e cawn man nan hau ṭung lo tiah thiam bak lo natein Bible kan cawn mi kip ai a zumh le a tui tuk. Kan nih cu kan theih tuk le kan tui hlei ti lo. Cucaah cun Jesuh a khuaruahhar zong zei si tiah cun zeitilai a zum lai tiah ruahmi nih an zumh lomi kha si. Rom ralbawipa Zentail pa bak nih a zumhmi a khuaruahhar le Jesuh khuaruahhar ti Bawipa thangṭhat ko seh. Zei ruah tiah cun Zentail mi hna nih cun Pathian bia an thei lo le information an nei lo. Peter ti hna a pawngkam mi na zumhnak a va hme ve timi a kong bik mi lo si cu. A konglam thei bik mi Peter to na zumhnak va hme ve ti cu. A hngal bak lo pa ai sai lo bak Rom ralbawipa dah na zumhnak bang an ve tiah khuaruah ka zei ruang tiah cun zumhnak kha a rak si hngalhnak kha rak si lem lo. Mah tikah atu tuzaan zong hi na zumhnak a ngan tuk a timi Jentail nu kong kha tuzaan a zumhnak kong kha tlawmpal te kan van zoh hna lai. A pakhatnak ah zeitluk in zumhnak a ngan tiah cun Jesuh sinah va kal le sazapa ka fa thlarau ṭhalo nih a tlaih le zaangfahnak tein a ka bawm kho hnga maw tiah Jesuh nih a zoh duh lo. A chawn duh lo. Uah ah hin a fa mi kan bawm kho lai lo ti cu a fak lo nain chawnh duh lo a fak ti si. Vai pawl hi uah zia vawlei cungah thiam kan sa dah uah dan style an thiam tuk. A sik an thiam tuk an rak cawn hlah maw ka ti. Nan nan ram sila nan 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 chan pah men hna la. Uah zian thiam khawh ni a sik an tla kho taktak. Jesuh nih cun a chawn bak lo i a fak taktak. Chawnh lo in za kan pastor pa nih hin in chawn duh hna hlah selaw a poi nan ti tuk la. Kan nu nih hin kan Khrihfabu mi dang pawl tinah kan pa hi a ve a zen ti lai a ngong deuh tawn le a hna na chet pa te ah khin a vei ah a khua ruah mi a ruat tuk mang tawn le mah ca khin nan chawnh a theih lo um caan tawn la le ma ka ua ah nan rel la lo tiah a chim to a chim tawn na na cheh zong hi ruah pakhat nak si ve rua a cheh cu salo do ko ka ruat phah tawn ca si. Voikhat cu ka lung hi lok hmang si ka ha si deuh ka zawt tik tuk tikah khan dong khat hna kan buan ka kum le in ka tuah na la ti ka hngalh tuk mi hna an min philh cang cu minung hi ka lung a lo bak ka hngalh tuk tawn mi hna ka chim kho bak lo. Ua ua ka tia ka ning a zak anmah zong an ning zak ka chim kho bak lo. Zeiti bal lam dan ding zong chim ti lo a lo ka lo bak ko. Lung lo a poi ve khawh ning he voi khat ah thlang tlang ah ruah lo pi bawipa nih khei khika thla cam la thla cam la an thi te e ti ka hngalh bal lo ca ka lupi la emergency tuk na ka lupi la an pa thi ah in kai rial a ran khawh chung bia chim chim le thlacam ah ka fial la an nu thi mi ca an pa thi cam Na ka cam chung vialte a celh hi a rak celh lo. Tian kan bawipa ka thah lo lawng si. A min ka thei ti lo, ka lung a lo le ka thei ti lo le mah hnu cu an i pum ti lo. Ziah hme nan i pum lo ti lo. Sia cung te na kan thei lo tuk kan i pum ti lo. Voikhat te min philh ruang ah khan nuar khawh a sia. Nan pa cu lungmuzi thiam lo tuk e a ngian fe nan pastor pa cu ti ding ka sinak a tam tuk. Melbourne ramdang le bang cu setsan gym member an kawl. Mel biak maw kan i setsan la maw airport kan i setsan la. Setsan i pu khat le bang cu an min ka chim la lo. Setsan i training an kai rua ka te. An chat kan i an om ve khawh ne. A kan muai lo lo na siangpahrang bak na kan Zeruang member an lak. Mah sensa i Jesuh cu a thiam lo tuk a si hnga. A chawn bak lo na tein a zumhnak a ṭhawnnak cu a nauh a sauh le Bawipa thangṭhat ko seh. A nuar lo, a tlu ngal lo. A ti lo. A ti lem lo. Saza a zoh duh lo ahcun kaltak ding sinain saza rak ka zaangfah ko a ti cu Bawipa thangṭhat ko seh. Bawipa nih kan thlacamnak kan leh ruang lawng ah Bawipa si lo cu aw. A kan leh lo zong ah khan Bawipa si cu. An leh ruang ah na duh ning paoh na tuah khawh ma na ca ṭhatnak na ṭutetnak ca lawng ah na Pathian si ahcun a phu lo. Na thlacamnak an leh lo zong Bawipa ṭhiam ṭhiam si. Hallelujah. Amen. Ka duh ning a tling lo a vawlei cung ah hin ka duhmi a tling lomi a tam tuk sihmanhsehlaw ka Bawipa cu ka Bawipa ṭhiam ṭhiam a si ko. Hallelujah. Vawlei a si caah ka duhmi a tling bal lai lo sihmanhsehlaw ka Bawipa sinak zeitik hmanh a dong lai lo. Khoika ka phak ko. Mah cu lio ah cun a pahnihnak ah harnak a ton ṭhanmi cu a zumhnak dingah zultu pawl zong cu Kan bawi kan sapa nih a ngaihsak lo an ti caam an ei theh lem si hnga an hna ma buar hna zeidah saza kalter ko hna thok. A si si kha bantuk bia theih khi cu aw a si si lo an pastor pa cu ṭha ngai ko nain an Khrihfa upa pawl lungum zing nih an tuah lo. Bia nu Kana um cu Jesuh a va pannak dingah Jesuh nih a zoh duh lo lo si loin a pawngkam ah khan bia nu Kana a theih. Soi nek nek a pia. Soi nek nek. Te um diu ngai cu. Ko hran ai maw? Soi nek nek. Bia nu Kana um, bia nu Kana um ṭhawl ko Bawipa an ti. A mak ve taktak a sining ahcun aw kan sazapa hi a mak tuk dawk aw e ra ko ra ko ve aw midang a bawm tuan mi lungsau tuk dawk aw si mi ṭha tuk dawk aw si kan sazapa na hngalh lo le si a thiam tuk mi si mi a damter tawn mi hna si mi nunnem tuk a si le na lungdong hlah ti thazaang pek lehlam loin kalter ko mi tha chiatter taktak mi zultu pawl. Asinain bianu kana ruang ai ngal lo. Hallelujah. Khrihfabu an bianu kana ruang ai ngal maw? Jesuh ruang ah si lo na pawngkam bianu kana ruang ah nai ngal tawn maw? Problem um ah an minung kan i theih cang. Problem um han lo kan zumhnak nai theih cu. Piahtana um lo ahcun lungthin saunak na ngal lo cu. Keimah nai piahtana um lo cun ka lung sau kho. Ka zia ṭha. Buainak um lo cun ka ṭha bak ka thin a tawi bak lo. Hodah buainak ah buainak um lo mi a dai ko mi ah an lung a tawi la hohmanh tawi lo. Piahtana mah pe lungtawi lungsau kan i hngalh cu. Meeting hna piahtana aw khi pa te cu bantuk deuh a si bu ti kha hei tlai khawh khi kan si cu. Piahtana do kan i lang cu kan lang cu kan fiang cu fiang rel te kan in hmuh khawhnak hnga cu piahtana si. Khrihfabu a ṭan taktakmi le Khrihfabu ah Bawipa ram a duh taktakmi le Bawipa a daw taktakmi cu aw piahtana an daw an i theih cu. Vailam cungah Paradise ah nai din lai a timi pa an Jesuh a tlaihnak ding cu zei khi si ti cu zeitluk an nehsawh an cil an chak lio ah Jesuh nih a leh lomi hna kha a zoh tikah Isaiah nih a chimmi bak si. An nehsawh deuhdeuh a quality lam deuhdeuh hallelujah. Mi ropui cu nehsawh deuhdeuh dawh an quality lam cu. Pakhat pa hi vai ah media ah an soi ngai le an soi hlan nakin an soi tu ah mi nan uar deuh. Zeiruang tiah an soi le an thangchiat bak ah khan a quality lang deuh. Zeiruang ah a huat lo caah an nihsawh deuhdeuh, a puitinnak a lang deuhdeuh, mirza sinak a lang deuhdeuh, holh in si lo, tuar khawhnak na langhter. Tuar khawhnak a langhter. A quality lang deuhdeuh. Hnawm lakah cu ek lakah lungvar va char bantuk si. Vailam cung i khannak hmui pa nih khan an nehsawhnak an thlanglam mah lio Jesuh zumtu hmanh lo a zultu zong zam ti a pawpiu lo lo uartu nei lo zumtu nei lo ṭantu nei lo Bawipa titu nei lo amah lawng nih Bawipa ti zei ruangah thlak a si lio ah thum a si lio ah nehsawh a si lio cilchak a si lio ah a quality fiang te Zei ruang Isaiah a rak rel cang caah a si. Hallelujah. An tuknak hi kanmah ruang ah a si. Awn lo tian tu bul ve bantuk a si kha a lang. Minung hi a fian hnu ah cun aw a fiang deuh deuh cu aw an nehsawh deuh deuh la fiang deuh deuh cu an tei deuh deuh la fiang deuh deuh. Cun sinain a zeihmanh a poi lo. A pathumnak ah A pathumnak i mak ngaimi cu Jesuh nih ai thawh lai. Minu Jentail mi ca cun kei cu ka si kho lo. Judah mi ca lawng thlah ka si a fak taktak. Lumuizi ṭhih cang. Nan tuk lo maw? Lumuizi dawh ṭhih cang. Zeidang ruah minung an lungfah tawn lo na tian Khrihfabu ah hin lungfahnak um tawn mi le kuainak um kho tawn mi le Laimi chungah pakhat pakhat um tawn mi cu tlang le ma khua ma sisawh lumuizi ṭhih deuh in biachim a Minung nih an theihmi si. Pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh a mak ngai te music a pahnihnak ah doctrine ṭhin bia chim cu doctrine in dawh hei kham cu doctrine khin hei ngiar cang cu. Zei ruangah cu ca lawng ah thlah cu ri kha ri ramri limit Bawipa salapa zei ruangah hme Cu tiang tiang cun na chim sazapa a va poi lo kan Khrihfabu te kanmah te man kan ṭawm chin chap ah hin kanmah te man sang kan tlaih lo chin chap ah hin zei ruang me cu bantuk a lu music ṭhi cun bia na chim kan lo cang sazapa ti ding si kanmah te dawng ah cun sisal lu music ṭhi taktak asinain Minung nih an rak sok lo. Sizapa ka zaangfah rih ko hi. Jesuh nih amah ve taktak ka ti mah minung kong khan cun. A voi linak ah a van ti ṭhan mi piahtana minung kan ti cu. Minu Judah mi ca lawng thlah a si kan ti nai fiang rua lo a ti. Fiang deuh chim a van timmi cu. Nannih Jentail mi cu uico dawh nan si cu ti khi si. Fale caah fale rawl kha lak riangmang ti cawk ti si tung lo. Lu music ṭhi din zeidah donghnak ṭhi tiah cun lu music lawng si lo nehsawh ṭhanglam ṭhanglam taktak si cang. Uico uico phu uico dawng uico miphun ti si cang. Kei sining lo hi cun ka tuar kho ti lo ka ti. Zei ah uite na kan ti maw? Ui na kan ti ti. Zeitin eh? Uite kan si ahcun nan nih te zei nan si ve? Vokte cu nan si ve hnga lo maw ti dik khi a ul Laimi kan si ahcun cuti a kan ti ahcun an nih te zei kan si ve? Cuti a kan ti cu cu an si ve lo maw? An tuanbia kan hngal tuk aw ti a hmangmi kan si. Asihmanhsehlaw ui a ti zongah khan mi nu nih a zeitin a lungdong lo kuan thlacam ko seh. Cu bantuk zumhnak cu a mak taktak si. Zei ruang tlama ruah zum tiah cun a fel ruang a si maw, a ṭhat ruang a si maw, a din ruang a si maw, a lungsau ruang maw si lai a fanu dam nih a lungthin a tei tuk. Hallelujah! A duhmi te nih dawh a tei tuk cu zei bantuk biafak hmanh thei kho lo zei ruang a fanu a dawt tuk caah si. A fanu damnak ding ah cun a nu nih khan damnak ding ah phaisa zeizat paoh chuah selaw fanu le ca cun a sian. Zei bantuk sizung hmanh ah khan hika ma dah cun TP hospital a fak tuk a fak tuk ruang kan Laimi kan rak kal kho tawn lo cuzat nan chuah lo cun ti ka kenkip kan phone hna ramdang kan kan phone hna nan van chuah ko lo cun a thi Laimi nih cuzat ah sung khen check tuah ti si. Fale ca cun zei si paoh le ba kan cawi la ti khawh chung le ba kan cawi tuah dong le ca cun a nu nih a fa damnak ding a duh tik tikah hin zei bantuk biafak tu tei. Donghnak ah minu nih timi cu minu hi bel a thiam taktak ka ti. Ṭhokhan el in el cu. Jesuh kha ṭhokhan mi lo nain a el cu. Kannih cu complain el in el kan hmang. Ṭhokhan el in el thiam tuk. Ah, sapa na chimmi hmaan bak si. Uico cu ka si bak ko. Uico cu si bak ko ti kha chim. Asinain Moses pa ui na ka ti la hmaan bak asinain lam i a vakmi ui ah cun ka riak dah ti. Mak taktak. Lam i sukchi ti rawl kawlmi ui menmen ah ka rel hlah. Na fale rawl na peknak thla tang na cabuai tangah na dawhkan tang tiah a rak bawkmi ui bantuk a si. A sullam cu na si tiah cun Jentail uico na kan ti na kan nehsawh a hmaan ko asinain a vakvaimi Jentail men men ka si ṭung lo. Thaw. Thawngṭha bia na chimnak, na mi na fa Judah mi na thluachuahnak na pek hna, vancung pennak kong na cawnpiaknak, na cabuai tangah na thawngthang ngai ve mi na ka si ti. Hallelujah. Lam pawng i a vak men mi ui ka si lo e, ui ka si na te no. Na thluachuah te hi a rak pan ve mi dawkaw ka si. Na cawnpiaknak ka ngai ve dawkaw. Nangmah kan zum ve ko dawkaw. Nangmah hi kan zum le kan tlaihchan ve ko dawkaw. Uico hmun ka hmu manh lo. Keimah nih cun na cabuai tangah na bia ngaimi ka si ti ka si. Judah mi tampi a bia ngai lomi amah dohmi tampi lio ah Zentile nu uico nu cabuai tang. Mah cu uico si man ning law tiah chim duhmi a biachimmi hi cabuai tang a tlami uico nih an ei ve ko ti nain meaning a nei tukmi si. A sullam ma kha kha. Culawng culawng zeicah sullam mi tiah cun uico cu ka si ko nain saza uico si sawh ka si lo. Nangmah mi ka si ti duhnak a si. Nangmah an zummi ka si. Zengtil ka si zong ai law na fale rai cu chu ka tim hna lo. Na fale an comi tiang cu co kai tlak lo ka theih. Na fale he kan i tluk lo ka theih. Na fale can ka si lo kai theih. Na fale khuin i kan hal lo. Na fale thluachuahnak na pekmi tiang ka tu kal hna lo, ka kal hna lo. Kan hna chuah hna lo. Asinain a tlami thluachuahnak te te cu Zentail zong nih kan phansa khawh ve ko. Jesuh a lungtong ko. Zeiruangah dah chan taktak cu Israel mi ca lawng si lo, Judah mi ca lawng si lo, Zentail mi vawlei cung pumpi khan ding a rami kan Bawipa Jesuh a lungthin a suk. Nangmah Zentail lawng si lo. Cucaah cun a ti tikah cun a lung suk tuk. Culawng si loin na fale he uico siseh ai kommi ngakchia le uico he an i daw ngai cio. Ngakchia nih cun rawl kan pek hna khi kan fale khi an ui khi an cheuhsian hna. Kan no lio kan ngakchia tiang uite kan rak nei ve la no lei tiah mun kan sak. In u lei su ti sai cu. No lei tiah upa he ban te he upa te he kan kum ta thi lo nan kan thang rual ti la ai kom tuk mi nuam zong ai ti mi ngaihthiam na ai hal ti mi phun ke ai kom ni kan ngakchiat ding ka si baya uite kan sual lam cu uite kan zuat mi cu misual nih an rak tuk le nun ṭhahnem ti lo mi a khat le ru a a ke khi ti lo a lu vialte tle ti la a der tuk le inn a rak lawi le kan zoh tik kan ngaihchia tuk le a kan cungte kan uite zaangfak tuk seh nun ṭhahnem lo le va that lo lo si ṭha maw ti e kan ti le kan inn thlang lei ah khin kan va hruai le thingtang in kan va tuk le ngakchiat lio uico thah cu a rak thi tawk lo si lai. Kan phum ta ve ko kanmah cu kan lawi a thaizing zanlei ah kan thah thaizing zanlei a hong lawi ti cu kan thahnak a zual chinchin le a hong lawi le a van kan hmuh bakin minung si lo cu maw that bak thing tan he uh tawk kan ti khawh tawk kan kan ti kan hei phun mi bak nih cun ai lawm tuk ni cu a mei a a ka zuan hnawh le kan i zoh le kan chan lo kan na a zan kan tuah la te ke cu ka that ngam ti lo kan te na ngam lo upa sin ah chim hna la kan thak ti le kan hmu ngam ma zan cu kan it kan it le bia kan i ruah lo khua ka ruah le kan ui kong ka ruat le ka lung fak tuk ka cel bak lo kai ngai chi tuk Mah tuk ka tuk ka den mi a ka zuan ko la a mei ai mi ka chan ka lung fak tuk. Rualo pi bak cun ka hong tap ko. Amah zong cu a holh bak lo la tuar ve ko cu. Ka van ṭah hi cu hla kan van lak i van i zawn cio khi si ko. A ka zawn ran mi cu. A van ka zawn cun ka than bak chim ba si dah ka tui deuh si a rang bang ka rang la kan zara kan waleng la ran khor chung rak ti la zei men an ton zei men an ton ka fa le ti la no lai kan ngai kan ti a chabang khu ha tu a ti kan ni cha cun hua ha si lo hrim hrim kan bu kan ton mi kan sining kha. thei sel kan nung caah ruahang a ti kho hrimhrim lo. Chim duhnak chia le hui te he ai dawh Israel mi hna na mi fale in ai kom tawnmi kan si le na kong hi ka theih lengmang ka kaw. Messiah rat tikah cun aw zeizong vialte kan chim te lai timi kan thei ve tuk kaw. Na kong hi kan rak hal ve tuk kaw. An zum kho tuk ko si ve ko. An pon kho tuk ko si ko. Na thluachuahnak he ai hrawm kho tuk ko kan si ve ko ti a ti tikah Jesuh ai lo Bawipa thangṭhat ko seh. Zei ruang he Bawipa mah kha lio khan um ning law hitin ka ti la. Saza Bawipa zei ruang he Jesuh nih si zeizong vialte hngaltu nih si le zeiti na ti zong a zumh ko la ti na hngal cia hnga lo maw ka ti lai. Zeiti na ti paoh an zumh ko dingmi zei ruang nih kha tiang tiang na kalpi le kha tiang tiang na te kha na chia le zapi lakah kha bantuk i pumnak lakah kha tluk tluk in mi zohchiami hmai na tuah tomi kha ka ruah tikah a fiang bak lo a ṭia lo ka ti lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih tin a ka leh lai dah tiah ka ruahmi cu ka hngalh ko ee, ka fanu nih khan a zumh tuk, zeihmanh nih a tei lai lo ti ka theih caah dawkaw ti khan ka tuah to cu. Zei ruangah vawleicung caan dongh tiang ka biathiang chungah zohchun awk tlak si dingah pei ka bia vialte kha um an rua pei amah sining lang cu ka mi vialte sining ah pei amah zei bantuk quality dah nei, zei bantuk in dah a zum timi kha men ne a lang cu Bible ṭial ding ah hin a ṭha tuk. Hallelujah. Amen. A kan chia dah mah mi nu Gentile nu a um ti lo, a chungkhat zong kan thei hna lo, amah zong kan hngal lo, zei bantuk si hngal la ru hman um ti lai lo. Vawlei cungah na tuan bia ṭha na zei ruangah dah ni ni tiang kan chim tiah cun a zumhnak ruang a si. Mah ca Jesuh nih kan i zohchun dingah kan chiahpiakmi si. Mah cu nu nih a kan zohchun mi zei ti a van u damnak dingah ca cun zeitluk dah ai pumpe timi kha tuzan ah chim ka duhmi si. Kan hnulei ah ka hawipa pastor pa, ka hawipa Saza kan ti pastor ani cu member kho an si, a kom tukmi kan si. Sa chung te a bia kan i ruah tiang kan i tong peng, kan i kom tuk i vei mu bia kan chim lai, Mirang kan pastor pa nih a ka chimmi ka lung a ṭha lo ti. Zei ṭha ka ti. An hmanthlak a ka tar a ka zohter le hmanthlak pathum pali hrawng a tar le hika lei hmanthlak cu mino zong an tampi, an chat ah khan minung an tam ngai. A van changtu cu mino um ti lo, a van changtu le bang cu tar deuh lawng si, a donghnak le bang cu tar 15 hrawng lawng a thi deng lawng. Mi hi ṭha tein zoh law mi hi picture in na lung a pem um maw? A pem dengmang na tian rak ka hrilhfiah ko, ka fiang cia. Mi khi khi ṭha tein zoh law ready nak nei na future si tiah ka ti. A ka chim le ka lau. Oh, Laimi ramdang kan phak ni kan i ngaichih ti mu. Tlawmpal ah ka fale hi Mirang holh lawng i cawnpiak lo hi Lai holh kan cawnpiak mi hna an lung pem kho ti lo. An fiang kho ti lo. Ini kan hman mi Lai holh a rak tlawm tuk maw? Mah te cun America i ei khar kan bawm ne ko, ka fale rak kan cawnpiak hna kan ti lai. Sunday school caah camp kan tuah le Sunday school caah sapa ca a cawnpiak hna le sa cung te biaruah ding kan nei ti le zei thla ti le na fale interview ka tuah hna le nan Sunday school te pawl interview ka tuah hna le nan nu le nan pa nan ṭih ruang ma biakinn hi nan lamh maw, nan i nuamh ruangah thla nan lamh, Pathian bia kha nuam nan ti maw, Pathian nih nan duh maw tiah kal hna le minung panga lawng nih Pathian nih kan duh, biakinn hi kan i nuam an ti le midang vialte nu le pa chim kan ngaih caah kan rami si, kan i nuam le um ka ti te. Mah zan cu khua ka dei, ka ngaihchia ngaihchia ka lo cang tung, ka lo cang tung. Mah zei ti ṭha lo, zei ti si poah ah camp Sunday school cang mah lio research kan van re tiah vawlei cungah hin a piangthar mi pawl zei ta cun kum 12 kum 13 ro te vawlei cung piangthar mi si. Kum 18 cung le bang cu minung ting khat ah pakhat lawng piangthar kho ti si vawlei cung research tuah dan. Upat nu cu piangthar kho si ti lo, an theimi tam tuk cang, an zum kho ti lo, an hngal a An hngalhmi tam tu an zum kho ti lo. Ngakchia cu an lung a thiang. Mah ti ahcun ka lungrawk kan si paoh ah ka ti. Kan fale pawl camping kal lai ti nukum khan ka tuahpi cang hna. Nukum camping kan tuah tikah cun ka fale pahnih he Rose kan timi mah lio cu kum 14 si. A naute hi kum 10 si. Mah cucu anmah pahnih cu kum 10 zong cu kal ve ko seh ka ti. Ka kalpi. Mah ti ahcun he camping kan tuah thla kan cam ahcun thlarau revival tla ciammam le Pathian nih thawng chuah revival tla ciammam le ka fanu te a bikal kha ka pa te a ṭap le ka sinah ra lo ka pa ka sualnak a tam tuk rak ngaithiam ti nute kan ngaihthiam Jesuh hmanh nih kan ngaihthiam cu na pa ka si kan ngaihthiam ken Jesuh zong na ngaihthiam keimah zong kan kan ngaihthiam na nu zong nan ngaihthiam a ṭap a u le vialte a nau zet tiang a nu nih hin rawl kan chumh piak pa tawn la fale he an van hong tawn le a nau a nau ṭapa ti hmanh cu ngakchia cu a ṭap le Jack rak ngaithiam a ti a he a ṭap a thaizang le thlarau baptisma co le rawl zong a co a unu zong kum hlei simi ani kum 10 simi nih a co tiah cun ka pa a ṭap kho a hngal ti lo a hngal thiam ti lo le ka ka hmaan ti lo ka ka rawk ka pa ti lo he a ṭap le Amin tam tuk an ṭah rak lawng te ai le lam le tur le cawi le a ṭah le thau lawng te si tiah kan i chawn kho ti lo nu te leng ah kan chuak la nak chim la aw ka ti le e te leng ah kan chuak le inn tual kan phak in nu te zeitin thlan na ka cu ti la ka he a si nu te ka cawi le thlarau na cawk ca si thlarau cawk Tukum ah zeiti si ko kan fale kan kalpi rih hna lai ti le ka rat lai kan duh zat kha kan kal lai ni le ni ah ka tlung zarhteni lawng kai ti zarhpini zan ah ka hong camping kan tuah le kan sate kan te kan tuah cun a niang pipi khan zeiti a si hmanh ah ka nau an nau deuh hi Abigail a nau deuh si rih kum 9 lawng si ma cu ti cu kal ve ko si law hmu ve ko si law ti ka a vei ah thlarau baptisma co lo zongah minung thlarau boruak an cawlcanghmi hrim ah khan ṭhang selaw hmu selaw a ṭhahnem ko lai tiah kai kem ve an pathum si cang kai kem ve mah cu te zong cun tutan ah khan a cawl lai hlok lai lam la tiok thai lo an buaipi tuk la nu tung pa mun a van cawi le ka sin a van hon pi la van kam a van kam le he thla ka cam a ngakchia tuk la thlarau baptisma a co le co lo kana thei lo sinain a hmur hi he a ther ka chim duh zei na chim tiah cun kan hna ngam ngai kai lawm ngai zei ruang tiah cun an no lio ah hin kan ti hna lo cun vawlei cungah hin aw a upat hnu a piangthar kho mi an har taktak an no lio kum 12 hrawng kum 13 kum 14 si lo cun piangthar or taktak na fale kum 12 hrawng na tei hna lo cun na lo cia hrimhrim lo na lo cia lai Delhi lio zong ah hin aw nan siapa Pathian na hman tuk Khrihfabu member zong nan kan Pathian thawn tuk na a zei lei paoh in taksa thlarau lei in a za tuk batak ti in nan hmang la an ma ne pe lo tuk na ten Green Park ah hin Delhi zong an voi ni camping ko lio kan rak tuah la mino vialte ramdang a kalmi mino vialte thlarau ma rak co ta dih zei ruang ah cun camping rak mino kan fale ca nungmi kan si kan fale thlarau hi Bawipa nih kan kut ah chiah cu ta cun thlarau baptisma co lo ahcun Khrih thlarau nei lomi cu amah ta an si lo Bawipa nih amah ta lawng a lak lai tikah hin nan chungkhar nan tling maw na fale tling maw zumhnak thawng na nei maw Bawipa nih bia thluachuah nak piak ko seh. Amen.